Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 14 Desanm. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Lakour Dapel in ozordi rann zizman dan diferan ka ki ti devan sa lakour. Kreasyon en servis lentelizans i parmi bann desizyon ki Lasanble Nasyonal in pran ozordi, e Lasanble in osi vot pour anil desizyon ki zot ti pran dan sesyon Mardi pour pa aprouv mosyon bidze siplemanter. E dan en lot lensidan, senk travayer etranze in ganny maltrete e zot ka i devan Tribinal Lanplwa depi Mars sa lannen. Bann group ki pe lager Yemen in dakor pour aret lager pour pran kontrol Port Hodeida ki anba kontrol bann rebel. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Lakour Dapel in ozordi rann zizman dan diferan ka ki ti devan sa lakour. Parmi bann zizman ki'n rann bomaten, i dan ka ki Msye Ralph Volcere ti'n anmenn kot Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Lakour Dapel in rann zizman dan 15 ka ozordi, enkli bann ka sivil. Zot in mentenir bann zizman ki lakour in ordonnen oparavan dan laplipar ka. Enn bann ka ki ti atir plis latansyon, sete sa ka ki Ralph Volcere ti anmennen kont Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Volcere, ki pa ti prezan ozordi ankour, ti anmenn sa ka kont CAA dan Lakour Konstitisyonnel oparavan, an dizan ki bann manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel i mank lentegrite. Lakour Konstitisyonnel ti dismiss sa ka. E ozordi, Lakour Dapel in osi mentenir desizyon ki Lakour Konstitisyonnel ti fer e dismiss sa ka. CAA i vreman enportan, e in fer en kantite apwentman depi Me 2017. E si ti annan en zizman kont CAA e ki son bann manm i bezwen sorti, ti pou en dezas pour nou pei. Akoz CAA i apwent ziz, Media Commission, Electoral Commission, ek en kantite lot dimoun. Sa osi in prezerv sa pouvwar ki Prezidan i annan pour apwent de manm lo CAA e Lider Lopozisyon lo CAA. E sa zizman i fer kler ki i pa akoz en sipoze kandida pour en parti politik ki en Prezidan ek Lider Lopozisyon ki'n apwent en dimoun, i pa vedir ki zot biased. Fodre ki ou montre ki dan zot fonksyon, zot pou bias ouswa zot pou partizan. Alor, i prezerv en pe nou bann apwentman ki'n ganny fer par CAA. E avan konmans son sesyon bomaten, Prezidan Lakour Dapel, Francis McGregor, ti dir ki i oule fer klarifikasyon lo en keksoz ki'n ganny dir dan Lasanble Nasyonal resaman lo travay Lakour Dapel. I ti dir ki Lasanble Nasyonal ti'n dir ki i paret ki Lakour Dapel i travay omwen trwa fwa par an. Ziz McGregor ti dir ki sa i pa vre, akoz letan Lakour Dapel pa pe ekout bann ka ofisyelman, zot touzour pe travay, par egzanp pour fer bann lanket dan serten ka. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa ki fer provizyon pour kreasyon en servis lentelizans. 24 manm ti siport sa prozedlwa e personn pa'n vot kont. Bann manm Lasanble Nasyonal in pas en demi zournen ozordi pour fer lamannman lo sa prozedlwa ki ti ganny prezante dan Lasanble yer. Sa i konsern kreasyon en lenstitisyon ki pou asir kordinasyon ant tou bann lazans ki anmas lenformasyon e i pou osi asire ki i pou annan aksyon apropriye ki ganny pran baze lo sa bann lenformasyon e lentelizans dan en fason ki sistematik. I pou osi permet pei pour azir vitman, pour aprofondir e pourswiv serten lentelizans kot i neseser e permet bann aksyon neseser ganny pran dan en dele letan minim. Sa lenstitisyon pou osi fasilit partaz lenformasyon avek bann partner aletranze. Sa prozedlwa in ganny anmennen devan Lasanble pour adres serten konsern ki popilasyon i annan lo kapasite pei pour adres bann menas ki devan li, tel ki drog, kapasite pour adres bann byen mal aki, sekirite maritim, sekirite lanvironnman, sekirite lafrontyer e proteksyon pour sitwayen an zeneral. Minis Jean-Paul Adam, ki ti pe ranplas Minis Zafer Entern Macsuzy Mondon, in dir ki zot in osi pran kont drwa sitwayen. E dan sa bann seksyon, nou pe adres bann sirkonstans kot sa bann mezir i kapab ganny aplike, me osi nou met klerman bann proteksyon e bann restriksyon ki sa lazans pou bezwen azir anba la pour li kapab pran sa bann aksyon. Anba sa prozedlwa, tou linisyativ pour entersepte okenn kominikasyon oubyen pour akse avek okenn dokiman, i bezwen ganny prezante devan en ziz kot Lakour. E sa i vedir ki i pa pou annan en risk ki nenport ki azan oubyen ki direkter zeneral sa lazans i kapab lo li menm pran en desizyon pour li entersepte okenn kominikasyon ki konsern nenport ki sitwayen, me i bezwen plito montre Lakour pour dir i annan en baz, en nesesite konsernen avek sekirite nasyonal pour kapab fer en tel lentervansyon. Sa lenstitisyon pou ganny sipervize par en konsey nasyonal ki pou apel National Intelligence Council. E sa konsey pou ganny dirize par Prezidan. Bann manm Lasanble ti inanim ki en lalwa parey avek bokou regleman ek sipervizyon ti neseser. Nou war nou resours i ganny konsantre dan en sel lorganizasyon ki ava aprezan ranmas tou bann lenformasyon e bann analiz bann lenformasyon pour anmenn a laporte bann decision makers. So, dan en sans, nou pa pe replik travay, nou pa ni pe kree ni en lobstak, me selman nou pe anmenn en serten kordinasyon ki ava ede pour anmenn pei pli devan. Toudmenm, i annan serten manm, tel ki manm proporsyonnel Parti Lepep, Basil Hoareau, ki dir fodre fer sir ki sa lalwa pa ganny servi pour viktimiz personn. Mon krwar i en bon lalwa, e mon espere ki i ganny apply to the letter. Mon espere ki nou respekte sa lalwa. Mon espere ki dan lavenir, sa lalwa pa ganny servi dan en fason pour abiz drwa Seselwa, me sa lalwa i ganny servi for the sole purpose for which it is being enacted, se pour protez lentere nasyonal Sesel e Seselwa. Komanter ki dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan e dirizan zafer gouvernman Charles De Commarmond ti toutafe dakor avek. I pou ed nou pour nou al lo en lot nivo, pour nou al ver en sosyete vreman demokratik, kot tou dimoun i ava santi mon lib dan mon pei, me dan sa laliberte, fodre pa ki mon komet, fodre pa ki mon rantre dan bann aksyon kriminel, fodre pa ki mon involve dan bann keksoz ki pou ede detri mon pei. Avek en bon sistenm lentelizans e sekirite, en kantite keksoz i kapab ganny avoided. En koudeta i kapab ganny anpese arive. E pour mwan sa, mon dir, ek sa ki nou pe kree la, i bezwen fer sir ki pa arive ankor dan nou pei. Dan son konklizyon, Minis Jean-Paul Adam ti dir ki sa i en lalwa ki pou dan lentere Seselwa. Sa lalwa i osi pour nou montre konfyans ki nou tou konman Seselwa, nou bezwen met dan nou prop kad profesyonnel Seselwa. E pour fini kont, 24 manm Lasanble ti vot an faver sa lalwa e ti napa personn ki ti vot kont. E osi ozordi, Lasanble Nasyonal ti vot pour anil desizyon ki zot ti pran dan sesyon Mardi pour pa aprouv mosyon bidze siplemanter. Dan sa sesyon Mardi, 18 manm ti vot kont sa mosyon, an dizan ki sa mosyon i kont Konstitisyon akoz zot ti devret anmenn li an 2017 e non pa sa lannen. Me la bomaten, Lasanble in cancel sa desizyon ki zot ti pran, e Speaker Lasanble in dir ki sa i vin apre diskisyon e konsey ki zot in gannyen avek Attorney Zeneral. 13 manm ti vot an faver e personn kont. Dirizan zafer gouvernman Charles De Commarmond pou reprezant son mosyon ki zot pou diskit lo la dan sesyon Lendi. In annan en lot lensidan kot bann travayer etranze in ganny maltrete, kot in ariv en serten letan kot zot in menm napa landrwa reste. Sa i konsern en ka kot en group senk travayer Bangladeshi ki pe travay pour en lakonpannyen konstriksyon. Zot ka i devan Tribinal Lanplwa depi Mars sa lannen. E depi sa letan, sa bann travayer napa GOP e zot osi napa travay. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki i dezapwente ki Tribinal Lanplwa pe pran tou sa letan pour donn en desizyon lo sa ka. Case in fail dan medyasyon e case in ariv lo nivo tribinal. E nou pe monte desann tribinal, anplwayer pa aparet e i fer keksoz pli difisil. Akoz nou konman union, premye fwa nou rankontre en sitiasyon kot anplwayer pa pe comply avek lalwa, e li menm li, i kasyet lalwa, i pa aparet ankour, e i fer sitiasyon pli difisil. E avantyer, lenformasyon ki nou ti gannyen avek sa bann travayer ki sa lakaz ki sa lakonpannyen ti'n lwe pour met zot ladan, son owner in vin ferm lakaz e in met zot deor. E deswit nou ti ganny kontak ek lapolis e sa bann travayer aktyelman zot ankor pe reste dan sa lakaz. E in annan bann sitiasyon avan kot sa lakaz in napa elektrisite, in napa delo. E menm nou, nou'n bezwen entervenir pour pey delo a en serten moman. E sa ki nou, nou dezapwente avek, se sa kantite letan ki lazistis pe pran pour rezoud sa problenm. E parey nou konnen, justice delayed, justice deprived. Sa anplwayer pe kontinyen pa vin ankour, e i pe kontinyen pa respekte lalwa, e i pe fer ki sitiasyon i vin pli grav. E nou'n menm demande pour fer warant sorti pour aret li. E annan serten moman, zis en lokazyon ki in aparet, e in promet verbalman ki pou pey par de dimoun pour li nobou fer sa bann dimoun kit pei. Me zanmen in onor sa. E SBC in kontakte Departman Lanplwa pour konnen kwa ki zot pe fer konsernan sa ka, e sa departman i dir ki zot ankor pe fer negosyasyon lo la. Zot dir ki konman zot fini avek sa negosyasyon, zot ava dan en pli bon pozisyon pour koz avek SBC, pour donn zot reaksyon e dir kwa ki zot in fer. Pour premye fwa, bann maren Seselwa ki lo bann bato ki fer larout enternasyonal pe kapab fer en kour formasyon pratik avanse isi menm lo fason pour fer en loperasyon sovtaz abor en bato sovtaz apre ki pli gro bato ki zot ladan i ganny abandonnen. Sa kour formasyon ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal in konmanse depi Lendi e fini ozordi kot Lakademi Maritim Sesel, Providence. Se bann maren ki travay avek Lakonpannyen Petrol Sesel, SEYPEC, ki'n swiv sa formasyon. Souvandfwa lo lanmer i ariv bann lensidan parey dife oubyen lezot menas ki fors lekipaz abor bann gro bato ki fer larout enternasyonal pour lans bann bato sovtaz dan lanmer ler zot pe abandonn bato. En tel konesans e leksperyans i enportan, sirtou pour bann maren Seselwa ki travay abor bann tank petrol SEYPEC ki fer diferan larout atraver lemonn. La pour premye fwa, zot pou kapab servi isi menm enn bann nouvo model bato sovtaz ki anfermen konpletman pour fer loperasyon sovtaz. Sa kalite bato sovtaz i trouve lo laplipar gro bato konmela, tel parey bann bato krwazyer. An Mars, Lakademi Maritim ti ganny enn sa bato ek son lekipman ki fer li desann dan lanmer atraver en sonm 1.5 milyon roupi ki'n fourni par SEYPEC atraver progranm Corporate Social Responsibility. E la, apre ki tou enstalasyon in fini fer kot sa lakademi, premye kour formasyon ti konmanse e ale pandan toudilon lasemenn. Pandan sa letan, 11 partisipan sorti kot SEYPEC ti fer kour teori e pratik. Se Asistan Direkter Lakademi Maritim Sesel, Kaptenn Wilton Ernesta, ki'n organiz sa kour. I en formasyon tre avanse pour enternasyonalman ki ou bezwen lo bann bato enternasyonal. Sa training enportan akoz si en bato, oswa ou lo bato, sa bato i koule, sa enclosed lifeboat se sel rekour ki ou pou annan pour kapab sov ou lavi. E i en lalwa enternasyonal ki ou bezwen annan sa enclosed lifeboat, e pour sanmenm sa rezon ki pour sov lavi dimoun. Sa kour li menm i prepar bann lekipaz pandan lansman bato, mannyer pour kontrol li atraver en seri legzersis pratik pour ranforsi zot konfyans, konpetans e konesans lo bann prosedir sekirite. Alafen sa kour, bann partisipan i devret kapab pran kontrol en bato sovtaz pandan e apre lansman, okip bann sirvivan e donn zot premye swen, servi bann lekipman parey flez pour ki zot kapab ganny detekte e osi bann lekipman kominikasyon. Apre sa legzersis, zot sertifika ki ber rekognisyon enternasyonal pou ganny donnen avek zot, e la zot kapab kontinyen al travay lo bann gro bato aletranze. Pa zis bato SEYPEC, zot kapab al lo nenport bato aletranze, nenport lakonpannyen, i pou ganny rekonnet dan lemonn antye. Lakademi Maritim pe fer sa kour formasyon baze lo demann. I pe kout 4000 roupi par personn, me aletranze dan bann pei parey Irlann, Langleter, Ostrali e Sri Lanka, i ti pe kout kat fwa pli ser. Oparavan, bann lekipaz ti bezwen al aletranze pour fer sa formasyon koumsa. E la, nou, nou pe fer li Sesel pour premye fwa, ki en bon linisyativ e mon krwar nou pou atrakte bokou seafarers ki dan larezyon pour vin fer formasyon isi Sesel. Byenveni ankor enn fwa, nou kontinyen avek nouvel. En etidyan pos-segonder, Julio Charles, ki annan 18 an, i nouvo anbasader Konsey Nasyonal pour bann Zenn pour sa prosen lannen. Sa i apre ki'n ganny selekte konman zenn ki'n fer pli gran lakonplisman e osi enn ki pli pozitiv okour sa lannen 2018. Julio, en zabitan Pointe Larue, ti parmi 61 zenn ki'n kalifye dan bann diferan kategori dan kad Positive Youth Award ki Konsey Nasyonal Lazenes i donnen. Seremoni ti fer kot lotel Berjaya, Beau Vallon Bay. Julio Charles, en zabitan Lapwent Larue, ti resevwar son pri avek Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon, konman zenn ki'n fer lakonplisman pli gran e pli pozitiv okour sa lannen 2018. Julio i en etidyan Liniversite Sesel, kot i pe fer en diplonm dan IT e computing. Mon ti a kontan dir mersi SNYC, osi lasosyete, akoz i pran en sosyete, kominote pour elve en zanfan, en zenn ki annan bann valer, bokou valer, e konman en anbasader, mon prezant pa zis SNYC, me lazenes an antye, vi ki mon osi mon deza anbasader dan Lasanble Lazenes pour mon distrik Pointe Larue, e mon fer sir mon anmenn Sesel o pli o nivo, fer nou paviyon flote anler, e fer sir konmsi Sesel nou la, keep being positive. Positive Youth Award i en progranm ki rekonnet e rekonpans zefor, partisipasyon, bonn kondwit e reisit lazenes dan zot letid, zot kominote e osi dan zot group volonter. En swasantenn zenn ti'n ganny nominen par zot lekol, distrik ou lorganizasyon respektif. Apard Julio, sa kat lezot finalis ti Daryl Adolphe, kategori segonder, Shanice Joubert, kategori distrik, Dora Radegonde, Zil Pros, e Ronnie Marengo, kategori bann lorganizasyon afilye. Tou nou zenn isi ozordi, zot en ganyan. Tou nou zenn, zot osi, zot in fer en kontribisyon spesyal. Zot in tous en leker, zot in ankouraz en youth worker, e zot in donn gou tou sa bann dirizan ki la pour kontinyen travay pour nou pei. Nou dir zot mersi. Sa seremoni ti deroul le 12 Desanm, ki'n osi ganny dedye konman Lazournen Enternasyonal Lazenes Losean Endyen. En zenn ti osi lir en mesaz sorti kot en dirizan CJSOI. C'est une occasion pour tous de détecter les futurs acteurs potentiels du développement de la région et de les pousser à l'action qui se conjuguera avec leurs propres rêves. Monsieur Faratiana Eugène, président par intérim de la CJSOI de Madagascar. Sa sware ti osi marke par plizyer performans par bann zenn menm. E deswit apre sa seremoni, Julio ti kit pei pour al partisip dan en lot aktivite lazenes aletranze. Vis Prezidan Vincent Meriton i enplor bann ki enplike dan dezyenm tour eleksyon prezidansyel Madagaskar ki pou fer Merkredi prosen pour fer sir ki stabilite e demokrasi i renye dan zot pei. Msye Meriton i Madagaskar dan son kapasite konman Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen e i pe diriz en delegasyon COI. Apre en rankont avek bann politisyen, bann diplomat etranze ki baze Tananarive e lezot zofisye malgas, Msye Meriton ti osi demann kominote enternasyonal pour kontinyen ed pep malgas pour etabli stabilite dan zot pei. Beaucoup de réunions ont été organisées et exécutées avec les deux camps et aussi avec les représentants des institutions malgaches. Et notre message, c'est appuyer le processus démocratique qui va nous emmener jusqu'au second tour le 19 décembre. Notre objectif est que le peuple malgache décide, élit un leader, un président pour emmener ce pays, la Grande Île, à un autre niveau de développement pour la croissance non seulement de Madagascar, mais aussi pour la région de l'océan Indien. Et la question que nous, nous avons demandé, que nous demandons toujours, c'est qu'il y a la paix, comme il y avait au premier tour, et que la décision, le choix du peuple est respecté par toutes et tous. Avek Nwel ki pe aprose, bokou dimoun in fini dan lanbyans. E sa spektak karol ki fer toulezan ti fer ta apremidi ICCS e ki ti osi an direk lo televizyon. Me sa lannen, sa spektak i en pe diferan. Olye bann zanfan sorti dan bann fwaye ki ti pe sante, bann lakoral ti sorti dan bann diferan lekol. I ti en spektak ki ti ale pandan 1 erdtan. Prezidan Larepiblik ti asiste sa spektak e bann zanfan, byensir. Nou propoz zot en ekstre sa spektak. First Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep, on a cold winter's night that was so deep. Away in a manger, no crib for a bed, the little Lord Jesus laid down his sweet head. The stars in the bright sky looked down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. Ki pe arive? Akoz sa pti baba deor pe dormi parmi bann zannimo? Sa pti baba la, i reprezant Zezi, letan i ti ne. Zezi ti ne deor? Mon ti krwar i ne dan lopital mwan. Non, son paran ti rod landrwa partou, me ti plen. Se tou ki zot ti gannyen. E sa trwa msye, lekel zot? We three kings of Orient are, bearing gifts, we traverse afar, fields and fountains, moor and mountain, following yonder star. There's an old Christmas card in an old dusty trunk, and it brings back sweet memories dear to me. Though it's faded and worn, it's as precious as the morn when I found it 'neath our first Christmas tree. Zot, be ou kontan, en? Mon kapab pa kontan, tou sa kado. Ah, Merry Christmas, mon chéri. Mersi. Sa vedir ou'n fer bon piti e Bonn Nwel in mazin ou. Mon pou toultan fer bon piti, manmi. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we, let all within us praise his holy name. Christ is the Lord. Then ever, ever praise we. Noel, Noel, all night, all night divine. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Se la osi ki nou bilten i terminen. Annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Lakourdapel in ozordi rann zizman dan diferan ka ki ti devan sa lakour. Kreasyon en servis lentelizans i parmi bann desizyon ki Lasanble Nasyonal in pran ozordi, e Lasanble in osi vot pour anil desizyon ki zot ti pran dan sesyon Mardi pour pa aprouv mosyon bidze siplemanter. Dan en lot lensidan, senk travayer etranze in ganny trete mal e zot ka i devan Tribinal Lanplwa depi Mars sa lannen. Bann group ki pe lager Yemen i dakor pour aret lager pour pran kontrol por Hodeidah ki anba kontrol bann rebel. Mersi pour ki'n swiv sa enn bilten. Ziska laprosenn fwa.